Bismilláhir rohmánir rohím. Rohingya murubbi ókkol, noujuwan bái boin ókkol, maa boin ókkol, ze honó zagar maidde asó, añár abas ín fúnor, añár torfóttu onora beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá rakí onora beggún bála asó ar bála táiba. Aziya ekkán topic loiyóre onorár sámne aiccí, yían óilde ki Rohingyar boro gór. Rohingyar gór ziyán fura koumor gór asé, e gór yían beci furana zamana óite gór yíanor uore hámla soledde. Bormar military ye gorér hámla, endilla Moge gorér hámla, endilla aró bout jinis ókkole gorér hámla ziín añára sóke no dekír. Ekí thaimor maidde furana zamana óite manúic ókkole sinta gorí aiyér, aññí yó beci sinta gorí sair. Gór yían kiyá uzu ói no farer? Rohingyar gór yían thík kiyólla no ór? Fúañre fúañre sinta gorí sailé, furana zamana óite hás goríyeré Borma azad óiye dé ei cómoi óite cúru goríyeré, endilla thaime thaime Rohingyar murubbi ókkole e gór yíanoré bañsaibálla bóliyeré bout dhoilla bodhoilla kucíc ókkol gorí giyé dé yó asé. Íinoré cámme rakíle aró ocánti aái zagói, idún mehénot ónor baade yó, tar baade yó kiyólla gór yían uzu ói tíyai no fare. Hontú homi asé dé. Thaime thaime murubbi ókkole politics goijjé, human rights or ham ókkol goijjé, media r maidde ham ókkol goijjé, advocacy goijjé, lobby goijjé, ehóno gorát asé. Tar baade yó honó ekkán result, notija no niyeler. Gór yían háwa maribar fúañre fúañre gór báñgi zagói. Keén óiye dé Rohingyar gór yíanottú? Báfi honó rasta nái, kinara faa no za. Fura doriyat báfon báfa cúru goillé. Raitke rait zaigói fare gúm no aiyé, lekin báfar céc sima nái. Lekin aziya onorár cámme ekkán jinis beci muhím demagot aiccé dé, e koum ibár mehénot aziya eto bosór foijjonto solonor baade yó e hámlattú, Rohingyar góroré báñgi felaibálla kucíc gorédde e hámlattú bañsai no faronor wojá ki? Ham tóiye. Dekílam dé, Rohingya koumor gór yían foundation sára asolot. Gór yíanor foundation honíkiye no de. Zedún age óite kucíc gorí aiccé, ín beggúne sal dibálla kucíc goijjé, berá dibálla kucíc goijjé, thiañra dibálla kucíc goijjé, zoli dibálla kucíc goijjé. Honíkiye ekkána sóke ér mikká diyére, nisor mikká sók diyére no báfe dé, góror nise honó foundation nái ni. Gór berá dilé yó báñgi zargói, sal dilé yó báñgi zargói, sal yían thon dilé yó báñgi zargói, yían semit dilé yó báñgi zargói. Kiyá báñgi zargói dé, e hotágan sinta no goré maincé. Hákikotor maidde fura koumor gór yían foundation sára, asas sára. E hotálla bóliyeré gór yían báñgi zargói dé. Foundation dibálla zetodin foijjonto kucíc no, Rohingyar gór yíanoré foundation di no fare koume, etodin foijjonto politics goríyaye politics gorát tái zaibói, advocacy goríya gorát tái zaibói, lobby goríya gorát tái zaibói, human rights gana goríya gana gát tái zaibói, media r maidde sikkar óiya sikkar ot tái zaibói, maa boin hañdoiya hañdoiya hañdat tái zaibói, lekin gór yíanor eslah goronor honó rasta nái. Zetodin foijjonto añára koum beggúne mili zuliyeré foundation dibálla bóliyeré kucíc no gorí. Foundation don sára ar honó rasta nái. Foundation dibálla bóliyeré añár demagot aiccé dé hísafe aññí sairgúa point beci important dekkí. E sairgúa point iínor uore zodi koume 5-10 bosór ham goré, añáttu lagedde Rohingyar gór foundation ói zaibói. Ducmone hamla goillé yó kissú gorí nofaribóu. Ducmone hamla gorí eré yó zulum gorí nofaribóu. Gór añárar yián thíki táki zaibói. Nizor zagar maidde añára doro gorí górore bañdí faijjúm. Bañdíle yó honikka hamla diyeré bon gorí nofaribóu, báñgi nofaribóu. Endilla ói zaibói foundation iín didde tákile. Sairgúa point iín ki? Ek lombor maidde óilde bái ókkol somajor islah. Community hoilé hoó, mujtama hoilé hoó, añárar bicí awame buzíbo de somaj hoilé. Hoóde somajore islah gorón. Ze ziyót así, iyór maidde somajore islah gorón. Ibár uore aññí kissú hotá hoói zaiyum. Cámme, aziyar video táinle cámme aró video ókkol diyum ér bútore. Ek lombor somajor islah. Dui lomboror maidde taalim ar educationor islah. Ze cómor maidde tuñí taalim ar education ibá koumore kissú lamba thaim loiyóre mehénot gorí zaiba, tóile koumor gór foundation faibó. Tin lomboror maidde koumor economic, koumor bútore fuicá horí bec ón, koum fuicála bec ón, business bec gorí gorí faron, cóço tákile ítara bec gorí, ibáno dhoóñr gorón, bicí gorí gorí faron, endilla economic strong gorón, iyáno koumor foundationor bútore. Sair lomboror maidde koum fura koumore organize gorón. Keéngorí? Iín aññí alek bábe video ókkolor mazé hoói aiccúm, koumor noujuwanore cíkaiyúm keéngorí goríbou de yían. Tóile e sairgán jinis bicí important de, aziya foilla cúrur hotá, ziyán somajor islah, iyánor mutallek kissú hotá hoiyúm barir maidde. Somaj hoóde háre? Ekkán zaga ziyór maidde kissú manúic zibon zabon goré, fara hoó, thon hoó, toi beggúne milizuli zindigi goré de yíanoré hoóde somaj. Añára 2012-r age Bormar zulum accíl, lekin 2012-r baade zendilla óiye endilla no accíl, ekka hom accíl. Hom tákile yó lekin zulum accíl. Zulum tákonor baade yó añáráttu fottí fara fara ekkán somaj accíl. Somajor maidde somaji lidar ókkol, community lidar ókkol accíl. Imam, mosjidor imam ókkol, fara fara waz goré de moulovi sáb ókkol, endilla mastor ókkol, iskulor, modorasar ustad ókkol, endilla mosjidor mutuwalli, farar murubbi, endilla maa baf fuaindólla buliyére, endilla somojdar noujuwan ókkol, iín beggún community lidar ókkol, somaji lidar ókkol. Ítara accíl, ítara nizor nizor ham nize nize goijjé, étolla somaj añárar íba 2012-r age beci cúndor óiyére accíl. Lekin 2012-r baade tuñí somajor zodi mafi só, ze ziyót tákiba táko, decór bútore nái, thík, tuáñra aziya refugee boni giyói, oinno oinno zagar maze zindigi gorór, yían ekkán dóro somaj. Éçe somajore eslah goríbolla honíkkaye bañdá de nái. Ei somajor zodi sai añára 2012 óite aij foijjonto somajor ikká zodi kéyal gorí sai, beci ocánti lage de obosta. Edún hóraf hóraf jinis ókkol añárar koumor bútore aigiyói de, somajor bútore aigiyói de, ziín honíkka age sinta uddú no gorí. Biyaram beggún. Iín óilde ki social illness ókkol, amrad ijtimaiya, somaji biyaram ókkol koumor bútore beca beci aigiyói. Biyaram iín ki hoói zodi se cúru gorí hoóito gile idún no. Há, ekkán hoói, decór baáre niyolonor baade manúic ókkol hodún hodún endilla ói giyé de ziíne nizor iman uddú arai félaiye. Musolman no buli hoiyóre elan gorí félaiye. Ar hodún musolmanor bútore asé, zegíne mosóit tosóit zon nanor maze ar fora giyé, ítarattú mosóit hoçé asé hoói no fare. Endilla ói giyé, fañs ottó nomaz duar honó hóbor nái. Ar age, 2012-r age, añárar noujuwan ókkole maiyafuaindóre ikká suk di saáite córom laitó, dhoraitó. Aziya maiyafuain loiyóre hondilla bura bála ham ókkol gorér. Gorér de no, bolke íinoré loiyóre besa kina gorér. Besa kina gorér gorér eddúr no, bolke midiyar maidde elan gorí gorí hoór. Afsus, beci afsusor hotá. Hoddúrot añára foóñsi gelam boi, age hoddúrot accílam añára. Afosor maidde unsuriyot, racism bari zargói. Uite añár faijja no, tui añár faijja no, ite ei fara, ite Mongduwala, ite Aikkeppia, ite Busidengiya, uite Rasidengiya, ite itare dei no fare, ite itare dei no fare. Íin entecár ówa cúru goijjé. Entecár háli awamor bútore aiyér de no, bolke kissú kissú elóm foijjé buli hoiyóre nam dóra zade endilla maincór bútore yó jinis íin aizar beci. 10 zonor bola maidde honikka basi táki no fare, elómdaror bútore yó jinis íin aizar beci. Íin óilde ki beci boro beram. Bolke endilla jinis ókkol dahá zadde ekzone ekzone maramari goríbolla buli honó sinta no goré. Suri mari ere ruh hótom gorí der. Kotol gorí felar ekzonore ekzone. Midiyat tuli der mari bade. Eddúr maidde añára foóñsi gei. Misá hotá hoite honikka no dhorai. Misá hotá hoiyóre aró bahádur hoolai. Bolke awam manúic no, elómdar ókkolor dua. Misá hotá hoonnanor ekkán nizor kabiliyot, nizor ekkán beca beci hunor, en buzi loiyé. Hálake misá hotá ekkán honikka hoile mana goron sa, nizottú sinta goron sa, yián misá hotá óine no. Hono hoódde hotá yián ma dolla dilla asé né, athá uthá asé né, inor uore sinta goron sa. Íin azi giyé goi. Somaj fura azi giyé goi de, ella obostár maidde dehá zar. Bolke eddúr no, age drug otóba mukaddarat hoó, otóba nicá fani hoó, íin añárar somajor maidde no asíl hoileyó sóiyi age. Ehón íin hár, íin besa kina gorér, íin loiyóre fucá hamar, raite dine hána fina, íin uore uore soler. Keéngorí Allaye dua kobul goríbo tuáñrar? Endilla zuri se háramor uore zindigi ói zagói de gile. Háram háiyore zibá dua goré, íbar dua honó somot kobul no. Endilla hálot añárar ógiyé goi de. Honikka ekkána goríyore suk háçiyore báfi soónni, hálot keéndilla ógiyé goi añárar. Beram ekkán ekkán hoó cúru goillé ekkán noó de, házar házar beram ókkol añárar bútore aigiyé goi. Allar hukum óile cámne bidiyo ókkolor maidde añí kissú kissú beram ókkolore hoiyum. Lekin ei beram íin zetúrin foijjonto añárar bútore táke, etúrin foijjonto añára honódin manúic óibar rasta nái. Beram íin manúicor bútore táki zali goi, manúic íba hótom ói zagói de yíane, yían dusto ducmon beggúne zane. Ducmon ókkole endilla jinis ókkol, ei beram íinore tuáñra Rohingyar koumor bútore golai diyére tuáñrare hótom goittó saádde, endilla yó asé. Beram koumore hótom goríbolla bóliyére háli hátiyar estemal goijjé de, dúr no, tuáñrar fisé ei drug hoó de ibá besa kina tuáñrar bútore golai don, tuáñrare bura akhlak cíkon, bura akhlak cíke zaibare rasta gorí don, íin loiyére ducmon ókkole kéla hádde tuáñrare, endilla yó beci asé, háli tuáñra sóke no dekór íin. Endilla zettór maze ógiyé goi bái ókkol, ei mujtama ibáre, ei community ibáre eslah gorón sára honó rasta yó nái. Añáráre zokde rahám goríyere, zulúmor cíkar óiyi bóliyere, maincé ekkán rahám goríyere, añáráre ikká saáibo, ador goríbo, añáráttu zulúm hótom óibolla ekkán kucíc goríbo, bolke añárár adob akhlak saiyére maincé añcer, ducmon ókkole añcer, dustó ókkole añcer bái ókkol. Bolke bout kiyé eilla hoódde hoódde ítara honíkkiyare aiyóre rahám gorónor mustahek noó manúic ín. Ínor adob haslot hondilla soó. Ín manúicor halotor maidde nái, ín goru sólor dhílla ógiyé goi. Bout zone endilla hoódde yó fúnir. Afsús lage. Kiyólla iín beggún nizor gaar uore fore, nize Rohingya óiye de tolla bóliyore. Bái ókkol, iínor eslah gorónor zimmadari háttú? Manúic eslah goríbolla foilla sátor maidde dinore apnaon sára honó rasta yó nái. Din hoóde íba manúicore akhlak cíka. Somaj íba eslah óibolla bóliyore arebbar community leader, somaji leader ókkolottu abar hámaká somaj íbare eslah goríbolla wafes aá foribó. Añí dawot dir Rohingyar ulama ókkol, mosjidor imam sáb ókkol, fara fara waz goiccó de, waz gorí gorí maincóre eslah goittá de moloi sáb ókkol, tuáñra ehón hoçé giyó, tuáñrar koum azi zar goi de no né. Tuáñra refugee camp ot táileyó tuáñrattú zimmadari asé, tuáñra hoó, ze zeddúr asó eddúr ma manúicore buzó, thík goró. Mastor ókkol, moloi sáb ókkol, fottí fara fara asíla, endilla fottí farar maidde noujuwan ókkol asíla, noujuwan beggún noóileyó kissú kissú noujuwan farar maidde endilla táke, ziínor bútore somaj táke, future ore deké, society háraf ói zargói de yíanore buzé, endilla noujuwan ókkol asíl, tuáñra hoçé giyó bái ókkol? Tuáñra zudi se nizor somajore nize zudi se eslah goríbolla kucíc nogoró de tákile, tóile somajor bute yían dhufi zaibói. Ei somaj yían zinda no tákibo. Zinda no tákile ar right or hotá hoó yó no foribó, politics or hotá hoó yó no foribó, koumore wafes decót zaibolla hoó yó no foribó. Dhufi zaibói. Fosador bútore dhufón, kiyamot foijjontolla mori zon buli fúan. Koumore zinda raikto mone hoile community leader hoó de íba ze honó koumolla bóliyore ek lombore boi táke. Ítara zudi eslah gorí somajore baki raké de tákile politics goríya, politics goríyore, kestire sammanore kulot foóñsai fare, dhufi zargói de tákile. Zudi community leader ókkole somajore eslah no goré de tákile, yían honó somé ei somaj íba baki no táibo, ínor right honódin no faibo, bolke beggúne nak sibi dóriyore ítarar ikká saibo. Endilla ói zaibói goi bái ókkol. Añí arekbar hoóir, aziya beci barir maze hótom goitto sair, hás gorí ere añár message óilde community leader ókkol. Tuáñra bái ókkol arekbar tuáñra somajore tuáñra sambalo. Tuáñrar somajore tuáñra dawot do. Tuáñrar somajore tuáñra eslah goró. Tuñí somajor zimmadar, tuñí community leader. Leader hoó de hámaká ikká ikká duñre diba no. Asól koumor leader de tuáñra. Tuñí ziyán koumore banaito saiba yían bonibó de. Tuñí zeéngorí rasta deháiba endilla dekíbo de. Tuñí mana goille íte bañsibó de. Tuñí ítare hemayot goille, protection dito saile tuñí di faribá de. Community leader ókkol, maa bafe age fuain sáinde hotá hoile, maa bafe zudi fuain sáindore hotá hoó de tákile dhoraito. Aziya drug besa kina gorer, ei maa baf íba hoçé giyé? Drug besa kina gorer, community leader ókkol hoçé giyé? Mastor sáb ókkol, moloi sáb ókkol, onora ítarare mana gorí bon gorón onorar zimmadari no, lekin onorattu zubane hoón, buzón, yían to onorar zimmadari. Onora zimmadari adai no goille, keshti yíanor maze onora yó asó, sofina yíanor maze onora asó, onora dhufi zaiba goi ítarar fúañre fúañre. Honíkka bañsi no faribá. Ehótolla bái ókkol, murubbi ókkol, community leader ókkol, onorare aziya añí abas ibá didde, ehótolla onora ekkán gorí abas sinta goró. Onora zimmadari 2012-r age nizor nizor farat tákite zendilla gorí adai goijjíla, endilla gorí aziya yó onora adai goró. Maincé no fúner, añár hotá no hoiyó, maincé fúnon no fúnon yían Allar átor maze, lekin tuáñttu hoibar power asé, tuñí hoi zogói, ítarare asór golai don yían Allar átor maze, Allar ham Allaye goríbo, tuáñr ham tuñí gorí zogói. Community leader bái ókkol, tuáñrar zimmadari, nobuwotor zimmadari. Tuáñrar zimmadari, Allar nobire Allaye zendilla ummot ókkol fosadot foóñsi zailgói, nobi ókkol diféça diféça ere koum ínore eslah gora baito, somajore thík gora baito, tuáñrar zimmadari endilla. Tuáñrar zimmadari, nobi ókkolor zimmadari. Añí acá gorí añár awazzán zetará fúniba, abar boiyóre ekkána gorí sinta goríba, báfiba, nizor zimmadarire adai goríba. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Allah taala Kuran Córif ot hoó de, hoó, tuáñra beci bála manúic. Kiyólla? Kiyólla tuáñra hoó de maincóre bálar bikká dawot do, burattú bañsaibálla, bañsibálla hoó. Tuáñttu hoó foribó bái ókkol. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Ze niki ekkán bura jinis deké, hoóde tuáñra áte yíanoré bon gorí faillé bon goró. Zudi áte no faró, hoóde ki hoó? Muké hoó. Zudi muké hoóiyo no faró, tóile tuñí dile dile yíanoré niforot goró. وذلك أضعف الإيمان. Imanor ebbere komzur dor tabka óilde yían. Bái ókkol, zudi añárar society r moidde, añárar community r moidde, añárar refugee camp or moidde, ére zudi hodún manúic burai gorédde ínoré bañsaibálla háte estemal goríyore kucíc goittó saá, ar hodún manúice nizor muké zobane hoó hoiyóre kucíc goré, ar awam manúic ókkole hárafore niforot goré, endilla gorí zudi se toksim ói zagói, somaj bura ónor honó rasta yó nái. Esláhor uore aái zaibói. Communities leader bái ókkol, onoráre añí ei message cán hoóir beci muhim, zoruri, important buijjí dé. Onorá noóile ei sofina yían, kecti yían bángi zaibói goi, dhufi zaibói dé doriyar mazé sukó dekír dé. Ahéri añí abasi bái ettú didde. Añí Allaré dua gorír, ya Allah, koumoré e dhufi zargói dé no yíanottú bañsailo. Onorá beggúne amin hoó. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.